안녕하세요, 여러분. Today we'll learn Korean alphabet Hangul. Let's start. Hangul is composed of a total of 14 basic consonants, 5 double consonants, 10 basic vowels, and 11 double vowels. And the best part is that all of these consonants and vowels are part of a very easy system. So once you master them, you'll be able to read all the words in Korean with ease. In this video, we'll begin by learning the 14 basic consonants and 10 basic vowels together. Once you have mastered these vowels and consonants, learning the double vowels and consonants becomes easier. That's because the basic vowels and consonants are used to create new double vowels and consonants, which in turn produce new sounds. In the next video, we'll dive into the double vowels and consonants, so make sure to tune in. Now let's start learning basic vowels, and later we'll combine these basic vowels with each consonant. 아, 야, 어, 여, 오, 요, 우, 유, 으, 이. Now let's learn the sounds of the 14 consonants. 그, 느, 드, 르, 무, 부, 스, 응, 즈, 츠, 크, 트, 프, 흐. Now let's practice combining each consonant with the vowels. 기역, 그, 가, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. 니은, 느, 나, 냐, 너, 녀, 노, 뇨, 누, 뉴, 느, 니. 디귿, 드, 다, 갸, 더, 뎌, 도, 듀, 두, 듀, 드, 디. 리을, 르, 라, 랴, 러, 려, 로, 료, 루, 류, 르, 리. 미음, 무, 마, 며, 머, 며, 모, 묘, 무, 뮤, 무, 미. 비읍, 브, 바, 벼, 버, 벼, 보, 뷰, 부, 뷰, 브, 비. 시옷, 스, 사, 샤, 서, 셔, 소, 쇼, 수, 슈, 스, 시. 이응, 응, 아, 야, 어, 여, 오, 요, 우, 유, 으, 이. 지읒, 즈, 자, 자, 저, 저, 조, 조, 주, 주, 즈, 지. 치읓, 츠, 차, 차, 처, 처, 초, 초, 추, 추, 츠, 치. 키읔, 크, 가, 캬, 거, 켜, 코, 쿄, 쿠, 큐, 크, 키. 티읕, 트, 타, 튀, 터, 튀어, 토, 튀어, 투, 튜, 트, 티. 피읍, 프, 파, 펴, 퍼, 펴, 포, 표, 푸, 퓨, 프, 피. 히읗, 흐, 하, 야, 허, 혀, 호, 효, 후,
휴, 흐, 히. We've covered all the syllables on this chart. Remember, practice makes perfect, so take some time to practice all the basic vowels and consonants we have discussed today. In the next video, we'll explore double vowels and consonants. So make sure to subscribe to my channel and stay tuned. Thank you for watching. 감사합니다.